Ene nthĩ ma ndũa ĩmwe kũya Enziu Mwingĩ ya katĩ nĩmaendee kũtala wasyo mũnene ĩtina wa mĩsyĩ yoo kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ wa Katilikũ na ũla ũtũlile ngũka syaw'o kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ aa nĩmalasimĩkie kũkoma mĩtĩnĩ ĩũlũ kumana na wingĩ wa kĩw'ũ kĩla kyanangie mĩsyĩ yoo, mĩũnda yoo na malĩu ala meĩvandĩte. Makũmi ma ene nthĩ aa nĩmalasimĩkie kũmantha kũndũ kũngĩ kũla methĩwa maithamĩĩa ĩtina wa kĩko kĩĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi. Nza nyũmba isu syonthe syavalũka, na kĩla syĩvalũkie, ithyĩ tũlĩsie mũtĩnĩ. Twavalũka, twalĩsa mũtĩnĩ, kĩw'ũ kĩendeeie na kũvĩta. Dorcas Kĩvĩvĩ nĩ mwene nthĩ na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ila nyũmba syavikie ũkuwa nĩ ũsĩ ũũ vamwe na syĩndũ ingĩ. Vala akũelesya kameme kaa waweta mbua ĩĩ ta yambĩĩe kua saa 2 sya ũtukũ wa ĩyoo. Vala yu yĩ nthĩnĩ wa ndatĩka 40, kĩndũ kĩla kĩtumi kya kũkĩlya syana syake kumana na mbua ĩĩ kwĩthĩa yĩ mbingĩ. Vala maumaalie nyũmbanĩ syoo na ndatĩka mbũthũ, nyũmba ii syatumbũka, na vala malasimĩkie ũkoma mĩtĩnĩ o vamwe na syana syake. Nĩmeũweta ta kĩndũ kya ũsengy'a ũsĩ ũũ kũvĩtya nzĩa kumana na mbua mbingĩ, na vala meũtalany'a mawasyo mĩũndanĩ o vamwe na mĩsyĩnĩ yoo. Na ndyona mbua ĩngĩ ta ĩno, ĩla ĩkũthengeea no ya 97. Kwoou, nĩnonie wanangĩko mũnene vandũnĩ vano, syana syakwa iyesyũngeme, mbũi nĩsyaendie, na ng'ombe na mang'oi, na ngũkũ, na lĩu wakwa ũla nĩvandĩte w'onthe nĩũkuie kĩw'ũ vyũ. Hapa kwangu nyumba zimeenda kama nne hivyo, na ingine ikaingiwa maji, na ikiingilia maji iwezi ikaingiliwa, na hiyo nyumba naona kama nayo inaenda chini. Mũũnda w'onthe waendie vyũ. Kwoou nyie ndina kĩndũ ndonya kũtetheka na nyie kya kũya, ona ngũa syakwa syendie vyũ, na sya syana syakwa, na sya nzũkũ. Lĩu ndina kĩndũ ndonya kũvw'ĩka andũ asu. O na lĩu, silikalĩ ndetheesye. Ene nthĩ aa yu nĩmeũweta ta maũthĩnĩka na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua, na kũweta wasyo vala meũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyalikĩla na kũmaetea ũtethyo. Hata hatujui tunaenda hivi, hatujui tunaenda wapi, juu hatuna kitu ya kukomboa manyumba, hatuna mahali sisi tunaenda. Sisi tunataka serikali itusaidie kama tunaweza pata manyumba ya kujificha hii mvua. Hata chakula, sisi tunaomba chakula na vitu vya kujifunika kama blanketi, vitanda. Sisi hatuna kitu, hata masufuria na hii mitungi yetu imeenda kabisa, na dramu zetu hatuna hata maji hapa. Hapa sisi hatuna maji. Julius Mũthui nĩ kivu wa kĩsio kĩĩ, na ũla wakũlya ene nthĩ ala makĩtĩkĩwe nĩ mbanga ĩĩ mavikie kũthamĩĩa isionĩ syĩ ĩũlũ no kenda kũĩkĩĩthya kũina kũsĩwa mbanga, na mũno ya kwasya mathayũ. Twĩ vano, tafadhali, nĩtũmanzange vala tũũlĩsa wĩthĩe, tũmanthe vandũ vomũ, wĩthĩe ĩla kĩw'ũ kĩkũka ĩngĩ, kĩla kĩtialie kĩikuwa. Ti sawasawa? Ĩĩ, kwoou nĩtwĩw'anĩei tei. Wethĩwa wĩ na kĩtheka kyaku wĩ vala kĩ ũtumonĩ, ũnenge o mũndũ aie twĩndũ twake vau, na mbua yakya, akamantha vala ũkũthi. Ti sawasawa? Na ndĩtulumana. Nĩtũtulumanĩka. Mĩsyĩ 10 kana 10 families nĩsya affectiwe nũndũ households 17 pia syethĩa syĩ affected, ila twĩtaa maiko. Mbũi 54 syatwawa nĩ kĩw'ũ, ngũkũ 127, nyũmba 25 syathũkw'a, mang'oi elĩ, sorry, nyũmba 25 syathũkw'a, mang'oi elĩ matwawa nĩ kĩw'ũ. Ũũ nĩ wasyo mũnene kwitũ, tyo w'o? Na nĩnamũtavĩtye o kuma tene, tafadhali, wethĩa nĩwoonie kĩw'ũ kĩkũkanga kwaku, ũlĩsalĩse. Kwoou mbua ndĩũkya suo, nĩtũmanthei vandũ vomũ, na serikali ĩkũvanga ũndũ ĩkũtũtethya, wĩthĩe nĩtwauma mũisyonĩ wa ũkuwa nĩ kĩw'ũ. Mto ikitoka huko, inakuja huko nini, huko down, na ikikuja huko inakutana na ile river inaitwa Enziu. Enziu ako hapa. Na hii Enziu, wakikutana hivi, wanaanza vita. Na hiyo vita ndio inasababisha hii maneno. Nĩ mbua ya wanangĩko ĩla ĩvikie kua vaa ũtũinĩ wa Karũng'ani wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya katĩ, na vala ene nzĩ yu maendee na ũtalany'a mawasyo manene, na kumana na kĩĩ nĩmaĩe serikali ya katĩ, ũndũ ũmwe na ĩla ya mũtiũko ĩvikie kwĩlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩyamaetee ũtethyo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma Karũng'a wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya katĩ kaũntinĩ ya Kĩtui, nĩ Lina Mũsangi.